Hui, aloha kākou e nā hoahānau o ka ʻEkalesia. Eia kākou i kēia lā e ʻākoakoa nei ma ka panela. Mahalo iā Lono Ikuwā me Kehau Peʻa. Nāna nō e hoʻokele mai i ka haʻawina o kēia. Um, aia kākou e nānā, nānā ana i nā uh, mokuna 30 a hiki i ke 36, ʻeā, Kehau, pololei anei? A ʻo ia, um, Lana ka manaʻo ua piha ka naʻau o ka pule nei ma ka lohe ʻana i nā kāula a me nā ʻaposetola, nā, nā alakaʻi like ʻole o ka ʻEkalesia, a ua ʻimi hou kākou i ka hoʻopaʻa i nā pahuhopu i mea e hoʻoikaika hou ai a hoʻopili hou i ke Akua. No laila, me ia manaʻo e hoʻomaka kākou a naʻu ka pule wehe, a laila ma hope na Kehau ka hoʻokele aku i ka haʻawina o kēia lā. Aloha ʻoe e ke Akua mana loa. Eia mākou ke noi nei i kou ʻUhane, nāna nō e noho pū me mākou, nāna nō e hoʻonui mai a hoʻākea mai i ko mākou noʻonoʻo i kēia lā i hiki ke pā mai ka ʻUhane, i hiki ke lohe pono ʻia ka ʻoiaʻiʻo o nā mea a Kehau e hāpai ai. Um, eia wau a eia mākou ke ala mai ke hoʻomaikaʻi aku nei iā ʻoe no nā pōmaikaʻi he nui, keu hoʻi ka ʻEkalesia o kāu Keiki ʻo Iesū. I ʻike mākou, nā kānaka, pehea e ola kūpono ai ma ka honua nei, a pehea kākou, mākou nō hoʻi e e launa kanaka i kekahi me kekahi i kū i kou ʻano. E ke Akua, nāu nō um, e hoʻi hou mai i kou ʻike i kēia wā, um, a ʻo ʻoe pū me Kehau iā ia e hoʻokele mai ana. A ʻo ʻoe pū me nā hoahānau e hui pū ana me kākou ma ka ʻenehana. Uh, mahalo nui no kēia mea ʻenehana e hui ai kākou ma ʻō a ma ʻō. ʻO ʻoe pū me mākou i kēia manawa ma ka inoa o kāu Keiki ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. A ʻo ia. No laila, aloha kākou. Oh, aloha. Oh, nani kēlā kiʻi. Ia nō. Oh, ʻo ia, loli. A ʻo ia. No laila, ua hiki mai, ua hala nō ka ʻaha hālāwai nui ʻeā me, a, me ke kāula a me nā ʻaposetolo. A manaʻolana ua waiwai no ʻoukou a pau, no kākou a pau, ʻeā, a nā, nā ʻike i hāpai ʻia ai e, e lākou. A no laila, aia nō kākou ma ka pule o ka lā ʻehiku a hiki ka lā 13 o ʻApelila nei. A eia nō ka ke kumumanaʻo. E hāpai aʻe i ko ʻolua mau leo e haʻi i kuʻu No laila, eia nō he, he kiʻi o ʻelua kānaka e haʻi, e haʻi aku i ka ʻeuanelio i ka poʻe ʻAlamana. Pēlā aku. A puni o ka honua. No laila, i loko o kēia mau poke mokuna, aia nō he mau kānaka aʻu e hoʻolauna iki ana A kēia mau kānaka a pau, ʻakahi nō a bapekiko ʻia i loko o ka ʻeuaneli-, i loko o ka ʻekalesia ʻoiaʻiʻo, ʻeā, ka mea i kūkulu hou ʻia ai e, a, e ke kāula ʻo Iosepa Kamika. No laila, hoʻolauna ʻia mai kēia kanaka ʻo Toma Be no Baldwin, Maka, a ʻo ia nō kekahi o nā kānaka a ma waena o lākou a pau, ʻo ke ʻo ke kauoha like, ʻo ia nō ka haʻi aku i ka ʻeuanelio. Mm. Laila, eia kekahi poke paukū e hōʻike ana ke kauoha mai ke Akua mai, ʻoiai pau ke kūkulu ʻia ʻana mai o ka ʻekalesia a i kēia manawa, ʻo ia nō ka hoʻopiha ʻia me ka poʻe hahai, hahai iā Iesū. No laila, ʻo kēia kekahi o nā kānaka hahai aku iā Iesū a kāhea ʻia. A ʻo kekahi, ʻelua mea nani e ʻike ʻia ana ma, ma nā mea pākahi. ka, ke kamaʻāina. Ke kamaʻāina ma o ke kāhea inoa. No laila, e Mm. like me kēia mea ma ka mokuna 31, paukū ʻekahi a me ka ʻekolu, ʻōlelo ʻia kēia, E Toma, kaʻu keiki, e wehe ia kou elelo, a e haʻi auaneʻi ʻoe i ka ʻōlelo ʻoliʻoli o ka hauʻoli nui i kēia hanauna. No laila, a he aha lā ia ka hauʻoli nui? ʻO ia nō ka ʻeuanelio, ʻeā. Ka nūhou he maikaʻi o ka hiki ʻana mai o Iesū, ia kanaka hewa ʻole, hana hewa ʻole, a akā naʻe ua komo piha ʻo ia i ka hana a hoʻokō ʻia ka hana a ka a kona makua kāne i i makemake e hana ai, a ua hana piha me ke aloha nui no kākou a pau loa. No laila, uh, i mea e hoʻohauʻoli ai kākou a pau, e hauʻoli mau ana kākou a pau, ʻo ia nō um, ke noi e, e komo i ka ʻeuanelio e, e hauʻoli ana ke kanaka. No laila, kēia kanaka ʻo Toma B. Maka, ua komo piha ʻo ia, ʻoiai lilo ʻo ia i hahai iā Iesū, komo piha ʻo ia i ka, i ka hana i ka haʻi ʻeuanelio. A a laila, a ʻo kekahi nani ʻē aʻe i loko Mhm. o kēia mau mokuna, hōʻike ʻia ko ke Akua kōkua. Pehea ʻoe e kōkua ana? ʻEā, ʻaʻole ʻoe e waiho wale ke kanaka ma ka ʻaoʻao, ʻeā? Komo A aia nō ʻo ia ma ka ʻaoʻao i mua, i, i hope, ma ka ʻaoʻao e kōkua ana. No laila, ʻo kēia kā ke Akua e ʻōlelo ana iā ia. A he noi kēia iā ʻoe, Lono, e heluhelu mai mau paukū. Hiki, hiki. E Toma, kaʻu keiki, e hoʻohāmama nō au i nā naʻau o nā kānaka, a e hoʻokipa lākou iā ʻoe. E hoʻomalu i kou hale me ka haʻahaʻa, a e kūpaʻa. Alo. ʻOiai ma kēlā wā, kona, uh, kona wā, ko Toma wā, ua ʻano kupu nā pilikia ma ka ʻohana. No laila, ʻo kā ke Akua iā ia, e hoʻomalu ʻia ana kou hale. Yeah. Mm. E, uh, e kōkua ʻia ana i ko, ko ʻohana. No laila, nani kēlā, ʻaʻole waiho ʻia, noʻonoʻo ʻia ka ʻohana kekahi, ʻaʻole, ʻaʻole waiho ʻia ma ka ʻaoʻao. Nani kēlā. Kehau, Eo. he, he manaʻo koʻu no kēia paukū. Ma ka heluhelu ʻana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻokoʻa kuʻu manaʻo. Ka maʻamau, heluhelu aku wau ma ka ʻōlelo haole, a kia kuʻu manaʻo no kēia mea ʻo ka hoʻomalu i kou hale me ka haʻahaʻa a e kūpaʻa. Akā, ka māmala mua a mākou i nānā aku ai, e hoʻohāmama nō au i nā naʻau o nā kānaka. A ua puka maila kekahi manaʻo, ʻoiai ua hele au i ka hoʻokūkū mele o Kamehameha, eh? ʻO ka hoʻokipa ke, ke kumu manaʻo, eh? ʻO ia hoʻokūkū mele, e hoʻokipa, e luana, e hoʻolaukanaka. A puka maila kēia manaʻo o ka ʻōlelo noʻeau, ua hāmama ka ʻīpuka. Yeah. ʻO ka leo, ʻo ka leo heahea, ʻo ka leo hoʻokipa a nā poʻe Hawaiʻi, ʻo ia ka mea a kākou i maʻa ai ma Hawaiʻi nei, a pēia pū ma Moananuiākea, yeah. E he mai, he mai, e komo mai i loko hale nei. A i ka nānā ʻana mai o um, nā poʻe mikioneli mua i hele mai i hiki mai ai i Hawaiʻi nei, ua hāmama ka ʻīpuka. Ua komo a kauhale o nā poʻe mikioneli, a ua haʻi i ka ʻoiaʻiʻo o ka ʻeuanelio, a nui ʻino nā poʻe i komo i loko. Me he mea lā, ua hei ʻia i loko ka ka ʻupena, nui ʻino, 2,000 kanaka i komo i loko o ka ʻekalesia ma loko o ʻelima makahiki. Pehea ana lā kēnā? Nui, eh? Nui ka ka lanakila, nui ka holo pono o nā poʻe uh, mikioneli. No laila, mahalo aku wau iā uh, Pukuniahi, nāna nō i hoʻounuhi i ka puke a Molomona ma ka ʻōlelo makuahine, a me kāna mau hoa paio, nā hoa hana lawelawe uh, iā kākou i nā poʻe Hawaiʻi ma Hawaiʻi nei. A nui ko lākou aloha mai iā kākou, ʻeā. Na ke Akua i hoʻohāmama i ko kākou mau naʻau a mākaukau, a mākaukau no ka ʻoiaʻiʻo. ʻAe, mahalo e Lono. ʻAe, no ka mea, ʻo ia nō kekahi manaʻo ʻē aʻe ʻeā, e hoʻohāmama ʻia ana ka naʻau o nā kānaka e e kipa ana. No laila, Yeah. ʻae, he nani kēlā. Na, na ke Akua e, e kia, e, e kiaʻi ana iā Toma mā i hiki ke hoʻokipa maikaʻi ʻia e Mm. kākou. ʻAe, nani, mahalo. Um, kēia he kanaka hou aku, no laila he ʻehā kanaka, eia nō kekahi kanaka hou aku, a ʻo ia nō ʻo Pale P. Parata. ʻO ia nō ke kuaʻana o kekahi parata ʻē aʻe e hoʻolauna ʻia ana. Uh, he moʻolelo nō ko kēia kanaka, um, ʻoiai ʻaʻole, ʻaʻole, akā naʻe, ʻae ʻia ʻoukou kākou a pau e, e, e luʻu i kēlā moʻolelo ma kekahi ʻaoʻao o ka hoʻopaʻa haʻawina. Eia naʻe, i loko o kēia wā kūkā, um, hoʻolauna wale ʻia nō kona kāhea ʻia ʻana mai ma ka haʻi ʻeuanelio. No laila, penei nō a a Iesū a ke Akua i kāhea aku ai iā ia. Nāu nō e Kaipolani, nāu nō e heluhelu ke ʻoluʻolu. A ʻānō, no ka mea e pili ana i kaʻu kauā iā Pale P. Parata, ʻo koʻu makemake e haʻi ʻo ia i kuʻu ʻeuanelio a e aʻo ʻia e aʻu, a e akahai a haʻahaʻa ma ka naʻau. Mahalo. No laila, ʻoiai ʻaʻole i uh, hōʻike ʻia ko ke Akua manaʻo iā ia iho, hōʻike ʻia a eia naʻe, hāpai ʻia kona inoa he he hōʻailona o kona kamaʻāina iā iā Pale, iā a laila ka waiwai o ka haʻi ʻeuanelio i ka poʻe a me ka me ke akahai a me ka haʻahaʻa. ʻO ia nō, pēlā nō e e pono ai ke kanaka i hiki ke hoʻohāmama ʻia, ʻeā, ka ʻīpuka, ka ka naʻau o nā kānaka. ʻEā, inā nō hoʻokano ke ʻano o ke kanaka e hoʻāʻo e haʻi ʻeuanelio, ʻaʻole paha e hoʻokipa maikaʻi ʻia ana. No laila, ʻae, he kūpono nō ka haʻahaʻa, ke aloha, ke akahai, a, a pēlā ana. No ka mea, ʻo ia nō ke ʻano o ke Akua, ʻeā. A ʻo ia ke Akua aloha, a pēlā nō ana kākou. E hoʻāʻo e haʻi aku i kāna ʻeuanelio iā ʻoe. No laila, e like me kā Toma uh, ma ka pane aku a ke Akua, pēlā nō kā ke Akua iā um, Pale. A ʻōlelo ʻo ia kēia. Lono, e heluhelu mai. ʻO wau kekahi, a hele pū ana me lākou a e kū ana ma waena o lākou. ʻO wau ko lākou ʻuao me, me ka Makua, a ʻaʻole kekahi mea e lanakila mai ma luna o lākou. No laila, ʻo wai kēlā? Yeah. ʻO Iesū. ʻO ia nō. ʻO Iesū, aia ana ʻo ia ma ka ʻaoʻao, ma ke ʻano he ʻuao. Wow, nani nō kēlā. A kekahi mea hou aku i loko o kēia mau poke mokuna, ʻo ia nō ʻo ʻOresona Parata. ʻO ia nō ke kaikaina o ʻO kaikaina, oh. Mm. Kaikaina. A no laila, eia nō kā Iesū i ʻōlelo ai, a kā ke Akua i ʻōlelo ai uh, iā ʻOresona. E kaʻu keiki, e ʻOresona, e hoʻokiʻekiʻe i kou leo me ka nui a lōʻihi e like me ka leo o ka pū. Ia, pēlā nō. A hea akua i ka mihi i kēia hanauna hewa a kekeʻe. Ia, no laila, ʻae, pēlā nō, ia, hiki ana ke hoʻopili ʻia i ko kākou ola i kēia mau lā. Hewa nō a a puni o kākou akā hoʻāʻo e kūpaʻa a hoʻomau i ka hahai aku iā Iesū e hana i nā mea kūpono, nā mea i hiki. No laila, ʻo ia kāna, kā ke Akua iā ia e hoʻokiʻekiʻe i kou leo e haʻi aku i ka ʻeuanelio. Kohu leo o ka pū, ʻoiai lohe ʻia a makemake e lohe ʻia ka ka nūhou a ka ʻeuanelio he he nani a kamahaʻo. A laila, he aha lā ka haʻina kā ke Akua haʻina iā ia? E Kaipolani, heluhelu mai nā paukū ʻumi a 11, akā ua hoʻopōkole ʻia i lawa no ka ikaika. E hāʻawi ʻia ia ma o ka mana lā o ka ʻUhane Hemolele. A inā e kūpaʻa ʻoe, aia hoʻi, ʻo wau pū me ʻoe a hiki aku wau. ʻAe. E hāʻawi ʻia ana ka mana. Ka mana e e heahea aku, e haʻi aku i ka ʻeuanelio, e hoʻopā ka naʻau o ka o kānaka i hiki ke i hiki ke loaʻa kēlā ia maikaʻi ia ka hoʻolohe pono a laila bapekiko ʻia i loko o ka ʻekalesia. Yeah, no ka mea, ʻo kēlā ka mea e pono ai i kēia manawa a e hoʻomau ʻia ana kēia mau lā, ʻeā, na kākou kēlā kuleana a e haʻi mau i ka ʻeuanelio, ʻo ia nō ka ʻoiaʻiʻo e um, e kōkua ana iā kākou e hoʻi aku i ke aupuni nani o ka Haku, uh, o ke Akua. A ʻōlelo ʻo ia, ʻo wau pū me ʻoe a hiki aku wau. Yeah. Um, ʻae. No laila, ʻaʻole mehameha ana kākou. Nani kēlā. E hoʻomaopopo kākou i kēlā, ʻeā, no ka mea, kekahi manawa, ʻeā, e hiki ana ke, ke, uh, ke hoʻopā ʻia kohu mea lā mehameha, ʻaʻohe kanaka a, um, hoʻolohe mai ana a i ʻole ʻike i kaʻu e, um, ka mea e pilikia ana iaʻu. Eia naʻe, ʻike nō ʻo Iesū, ʻoiai nāna nā mea, ua hana ʻo ia i um, mōhai ʻo ia no kākou a pau, ua ʻike leʻa ʻo ia i nā mea, um, nā pilikia nui ʻino a uh, hewa loa. Ua, um, ʻae. Nui koʻu mahalo iā Iesū no kona laʻana maikaʻi a me kāna hana, kāna hana nui no kākou a pau. A laila, eia ka hope, ʻoiai he mau kānaka ko, ko loko o kēia mau uh, mokuna, eia nō kekahi o nā mea ʻehā aʻu i koho ai, a ʻo ia nō kekahi mea hope ʻo ʻEluene Patarige, Edward Partridge. Eia naʻe ma ka Hawaiʻi, ʻEluene Patarige. A eia nō ke kāhea ʻana mai, a ke kāhea ʻia mai e, um, e Iesū, e ke Akua. A ʻōlelo, ʻōlelo mai ʻo ia, Ke ʻōlelo aku nei au iā ʻoe, e kuʻu kauā, e ʻEluene, ua kāhea ʻia ʻoe e haʻi i kuʻu ʻeuanelio e like lā me ka leo o ka pū. No laila, iaʻu e heluhelu ana i kēia, ua um, noʻonoʻo koke wau iā ʻoe e Lono, ʻeā, no ka mea, ʻAʻole ʻoe i bapetiso lōʻihi, ʻeā? Ma hope o kou bapetiso ʻia ʻana, ua hele koke ʻoe i kou mikiona, ʻaʻole anei? ʻAe. Yeah, no laila, ʻano, a like paha ʻoe me, me lākou a pau ka hele i ka mikiona. ʻOiai, a ma muli o kou manaʻoʻiʻo, kou paulele i ke Akua, ua ʻae ʻoe, ua komo i ka mikiona. He, uh, he manaʻo kou no kou mikiona? Oh, ʻae. Yeah, papekiko ʻia au a hala ʻelua o ʻekolu lā, kamaʻilio aku au me koʻu makuahine, e Mā, ua hōʻike ke Akua iaʻu i ka ʻoiaʻiʻo, A ke nonoi aku nei au iā ʻoe e papekiko ʻia. ʻŌlelo mai ʻo ia, ʻAe, e Lono. ʻO ʻoe ke kahu hipa o ka ʻohana, nāu nō e alakaʻi mai. Na, no laila, ʻae aku wau iā ia, ʻae, naʻu e papekiko iā ʻoe. ʻAʻole naʻe ʻo ia i komo i loko o ka wai. o ka Papekiko, akā i kēia mau lā, haʻi aku wau iā i kuʻu makuahine, "Oh, ma, mākaukau ʻoe e komo i loko o ka wai?" ʻAe, mākaukau. A i ka wā au e hala ai i kēlā ʻaoʻao, hana nō au i kaʻu hana i ka lawelawe paʻa i loko ka ka ʻekales a ka hale laʻa. ʻAe maila ʻo ia, ʻAe e Lono. Makemake ʻoe e noho pū me uh, Papa? ʻAe. Pehea, mamake ʻoe e noho pū me kou makuahine, me kou makuakāne? ʻAe. No laila, ʻae maila kuʻu makuahine a mea a pau, a ʻo ia kuʻu ʻano, ua ʻā ke ahi, ʻaʻā maila ke ahi i loko oʻu. ah, haʻi aku wau i nā poʻe a pau no ka ʻeuanelio. ʻAʻohe oʻu hilahila. Hauʻoli. Hauʻoli ka noho pū ʻana me nā poʻe mikioneli a hōʻike manaʻo. ʻAe. Mahalo e Lono. E Kaipolani, he manaʻo paha kou? Mahalo, mahalo nui e Lono. Ma ka noʻonoʻo ʻana kēia mau kānaka, pono e wiwo ʻole ka hele a hoʻolaha wale aku i kēia ʻano mea. A pēlā pū ʻo Lono, a i kēia mau nō kona kūkala wale aku a pololei a ma muli o kona ikaika manaʻoʻiʻo paulele piha i ke Akua. A pēlā kēia mau kānaka kekahi, I mean, ma ia wā, ʻaʻole nō, I mean, kākaʻikahi nā kānaka haʻalele ana i nā ʻohana, a ma ia wā, nā, nā wāhine a pau, ʻaʻole nō haʻalele i ka hale, ʻeā, no laila, noho me nā keiki ma ka hale, a inā haʻalele ke kāne, pehea e ola ai ka ʻohana, a nui nā mea e hopohopo ai, a no kēia mau laʻana āu i hāpai aku nei, a hiki ke ʻike i ko ke Akua lima aloha ma luna o lākou ma ka hoʻomaha ʻana i ko lākou hopohopo me ka ʻōlelo e hoʻomalu ʻia ana ka ʻohana, me ke aʻoaʻo pū aku iā lākou e um, hōʻike aku no ka ʻeuanelio ma o ka haʻahaʻa, ke akahai, kēlā ʻano mau mea i hiki ke puka aku lākou, mākaukau. A pēlā ke Akua, hauʻoli ka manaʻo, I mean, ʻoiaʻiʻo, ʻimi wale ana i ke, ʻo ke Akua, kona, kohu mea lā kona ʻano, ʻimi wale ana i ke kanaka e ʻae ana i ka hana. ʻAʻole pilikia inā mākaukau, mākaukau ʻole paha, inā lawa kou a ke kalena ʻaʻole paha. Inā ʻae ʻoe i ka hana, me ka manaʻo e hana ʻiʻo ana nō, na ke Akua nō ke koena, a laila nō, nāna nō, ʻo ia pū me, me lākou, ʻo ia pū me kākou. Uh, he mea e, e hoʻolana i koʻu naʻau, he mea e hoʻomana ai um, i koʻu uh, kuanaʻike keu hoʻi me kēia mea e, e hiki koke mai ana no ke aʻo ʻana aku i ka papa. ma ka ʻōlelo Hawaiʻi no laila. ʻO ʻoiai nāwaliwali hemahema loa kēia, lana ka manaʻo that ʻo, ʻo ke Akua pū nō me kēia i hiki ke ʻano kōkua mai iaʻu e e aʻo aku i ka poʻe kekahi. Pehea ʻo ke Akua e hoʻopiha ai ka ke kīʻaha inā ua piha ke ke kīʻaha? Oh, pololei. Yeah, ʻaʻole pilikia. ʻAʻole no ka mākaukau i kāhea ʻia ai kākou. Laki, ʻaʻole no ka mākaukau. A ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ka, ka haʻi ʻana ka ʻeuanelio, ka helu ʻekahi, ka ʻaoʻao helu ʻekahi, ʻo ia hoʻi ka mele ʻana. E, kākoʻo. ʻAe, musical firesides, ka helu E, ʻekahi. ʻo ia nō. Pā koke nō hoʻi ka naʻau. Mm, pololei. Nānā ʻia inā he hoahānau o ka ʻekalesia, ma waho o ka ʻekalesia, ʻaʻole nānā ʻia pā koke nō hoʻi ka mm. naʻau. ʻAe. A pēlā ana ma ka hālāwai nui a me E. a e mālama ʻia ana i kēlā lā 27 o ʻApelila nei. E Oh, ia. hālāwai nui a i loko o laila hīmeni ana ma ka E hīmeni, e hīmeni. ʻAe. E ʻōlelo, ʻae, i mea e hoʻolana ana ka naʻau. Iaʻu e aʻo ana ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ma BYU, ka makahiki 2002, no ka iwa 15 minuke, hīmeni wale nō hoʻi mākou i nā hīmeni haipule, nā mele o Ziona. No ka nani, eh, no ka hauʻoli o ka ʻuhane. A laila hoʻomaka ka papa, eh. Ka hīmeni, hīmeni mau. Pēlā. Kūpono. ʻAe, mahalo. A laila, um, ʻO kēia ka ka hope o nā kiʻi aka a pau, ka pōmaikaʻi o um no laila, a kona pōmaikaʻi e loaʻa ana ka ʻUhane, ʻeā, ka ʻUhane Hemolele, ʻo ia hoʻi ka ʻUhane kōkua, ka mea nāna e aʻo iā iā kākou, iā ʻoe, iā ʻEnuene ma ia wā i nā mea kū i ka maluhia o ke aupuni. Ah, ka maluhia mau. ʻO ia nō. E hiki ana ke hoʻomaluhia a e ʻimi i kēlā wā e e ola mau ana ma i loko ka hauʻoli a me ka maluhia. Oh, ʻaoe. Nani ana. No laila, ʻo kēia ka haʻawina e e waiho ana me kākou e pili ana kekahi mea ʻakahi ko ke Akua kamaʻāina loa iā kākou a pau, a kāna noi iā kākou a pau e haʻi aku i ka ʻeuanelio, ka ʻoiaʻiʻo. A laila, ke kolu a me kekahi mea nui, kona kōkua, kona aloha nui iā kākou ma ka haʻi aku, ʻeā, e hoʻohāmama ʻia ana ka naʻau o haʻi, a i ʻole e hoʻomana ʻia ana me ka um, e hoʻomana ʻia ana kākou me ka mana e ʻōlelo aku, ʻeā, a ko kākou hoʻāʻo. ʻO ia kāna e noi wale mai nei. No laila, mahalo iā ʻoukou, iā ʻolua hoʻi, kēia wā e hāpai ana nā manaʻo waiwai i loko ia, i loko o kēia haʻawina nei. A e waiho ʻia ana ma ka inoa o Iesū. ʻĀmene. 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 Mahalo e Kehau ka hōʻike ʻana mai no kēia mau kānaka, no ko lākou a paulele i ke Akua, haʻalele i ka ʻohana, hele a hoʻokō i ka a lawelawe hana e hōʻike a hoʻolaha aku ai i ka ʻeuanelio. A mau nō kēlā kuleana no ka, iā kākou, no kākou pākahi a pau, ka, ka hana like kēia ma aia nō kēlā um, kuleana ma luna o kākou i kēia mau lā. A e mihi nō kākou i hiki i ke Akua ke noho pū me kākou i mea e hoʻoholomua ai i kāna hana. A, a hui hou ana kākou a kēia, a kēia pule aʻe, a na Lone e hoʻokuʻu iā kākou ma ka leo hoʻokuʻu. Mahalo. Hiki nō e hoʻomalu kākou e ko mākou Makua i loko o ka lani, e noho hoʻi mākou ma ka hopena o kēia hālāwai nei me ka mahalo no nā pōmaikaʻi a pau āu i hāʻawi mai nei iā mākou. A mahalo e ke Akua no kēia ʻeuanelio e hōʻike mai ana, e aʻo mai ana iā mākou e hilinaʻi mau i kau mau, kou mau ʻaoʻao, kau mau haʻawina, aʻoaʻo ʻana mai iā mākou. Mahalo a nui e ke Akua no nā poʻe paiōnia, nā poʻe kūpaʻa, hoa lawelawe i kūkula, kūkala aku i ka ʻeuanelio, kū i ka ʻoiaʻiʻo i kēlā me kēia kanaka e noho ana ma ke nā uh, kūkulu nā nā pae a pau o kēia honua nei. A mahalo mākou iā ʻoe ke Akua no nā poʻe a mikioneli e hahaʻi ana i ka ʻeuanelio i kēia mau lā, nā poʻe ʻōpio a me nā poʻe ʻelemākule luahine. ʻOluʻolu e ke Akua e hoʻopāhola mai i kou aloha ma luna o lākou i loʻi ai ke kani ka leo o ka pū a i lohe ʻia nō hoʻi, paʻē ʻia nō hoʻi ko lākou mau leo i nā nui kanaka. E ʻoluʻolu e ke Akua e e huikala mai ʻoe iā mākou i kā mākou mau hewa. Nāu nō e ʻoki, hoʻokaʻa, hoʻokaʻawale, a hoʻokuʻu i nā poʻe hihia. A e ʻoluʻolu ke Akua e kōkua mai iā mākou i ka ʻimi ʻana i nā poʻe e ʻauana, nā poʻe hipa e ʻauana, hele ʻauana ana. Nāu nō e hōʻuluʻulu mai iā lākou e hoʻi hou mai i ka piko, i ka pūʻā o kākou. Eia kā mākou leo pule haʻahaʻa ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo. Mahalo. Kehau, hey. Mahalo a nui. Hui hou kākou. Hey. Hui hou. Mahalo. Mahalo e Kehau. Mahalo.